Kawéntenan Kampung Bola Internasional sané magenah ring Kutuh, Kuta Selatan, nabdabin panglimbak sport tourism pamekas sépak bola pinaka panaut anyar ring Bali. Ketua Asprov PSSI Bali Ketut Suardana maosang Bali pinaka pahan pariwisata internasional. Kawéntenan sakadi puniki mangda kaurati becik antuk nincapang pangrauh wisatawan ka Bali ring sport tourism. Paiketanipun nyanggra becik saha dahat nyokong indik pamargin Kampung Bola inucap. Dané ngaptiang kapungkur pamargin puniki mangda sida sayan katincapang antuk medalang para atlet-atlet sané madué prestasi ring undagan daerah, nasional wiadin internasional. Ini suatu terobosan yang sangat luar biasa, karena ini suatu investasi kan. Apalagi kita ada dalam dunia pariwisata, dan Bali itu sekarang itu sudah menjadi bagian dari pariwisata internasional. Investasi yang beginilah yang seharusnya kita bangun untuk bisa menambah kedatangan daripada pariwisata itu sendiri, wisatawan itu sendiri ke Bali, dengan agenda mereka itu adalah sebagai sport tourism. Saya dan teman-teman di Asprov Bali sangat appreciate dan sangat mendukung sekali ide yang cemerlang ini. Mudah-mudahan di kedepannya nanti akan bisa dikelola dengan baik dan kita akan menghasilkan atlet-atlet yang mumpuni untuk berprestasi, baik itu di daerah, nasional, bahkan di level internasional. Dané nureksain pamargin sépak bola Indonesia rauh mangkin sampun kajantenang bisnis profesional. Yéning kapidabdabin becik, sida antuk manggihin panincapan ring sépak bola Bali taler Indonesia kapungkur. Alit Setiawan, Bali TV.